nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni September shata 20 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta, rum 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, dai ni gaw shaning si a pranban ladaw 25 hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Dai ni hti ang ai Karai Kasang a mungga ni hta, gumhpraw arung arai hte seng nna, anhte a myit masa grau nna matsan mayan ni hte shingdu tawn da hkrum ai ni a ntsa, anhte a myit masa hpe myit sumri yu na matu, nawku hpung kaw nna saw shaga nga ai. N dara ai lam, myit marin ai myit, dip sha, roi sha ai lam ni gaw, anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata matsan mayan lam hpe matut manoi shabyin ya nga ai kaba dik ai lam hta lawm nga ai. Chyum mungga daw langai, myihtoi Amo a laika hta, matsan mayan ni hpe n dara ai hku dip sha ai lam hpe mara shagun nga ai. Sut su ai ni lamu ga yawng hpe zing la nna, matsan ai ni hpe shanhte a hkai lu hkai sha lamu ga ni hta mayam shatai kau ai aten hpe ka da nga ai. Shanhte a matu gumhpraw law law lu na matu, malu masha ni hpe maigan de dut shabra ai shaloi, matsan masha ni gaw kawsi hpang gara nna si hkrum nga ma ai lam hpe mu hti lu nga ai. Dai ni na aten hta mung, mungkan ting hta dai zawn masa byin hkrum nga ai. Nkau mi gaw lani mi hta lusha 5 pyi n lu sha ai rai tim, nkau mi gaw akyu n nga ai bungli ni hta gumhpraw shama kau nga ma ai. Kalang lang, anhte tsun ai mara shagun ai lam gaw, matsan ai ni gaw gawng kya ai, mungkan hta matsan ai ni gaw galoi mung anga nga na sha re, ngu ai hpe tsun chye ga ai. Ndai lam gaw lachyum n nga ai mara shagun ai lam marai nga ai. Teng sha nga yang, anhte a mungkan hta myit marin ai lam, n tara ai lam, n hkru kaja ai lam ni law law nga ai. Tengman ai nawku daw jau ai lam gaw, ra kadawn nga ai ni hpe karum ya na hte rau hkawm sa na matu, ngu nna myihtoi Amo shadum ya nga ai. Anhte galaw ai lam hpe jep joi yu nna, kaga masha ni hpe tara rap ra ai hte matsan dum lama ai hku kanawn mazum let, anhte galaw ai lam shagu hta Karai Kasang hpe myit machyu jung na matu shadut ya nga ai. Dai ni hti ang ai shakawn kungdawn ga hta mung, yawng a ntsa e nga nga nna, ra kadawn ai ni hpe karum shingtau ya ai, npu kaw nna tsaw ai shara de sharawt ya ai Madu hpe shakawn kungdawn ga, nga nna ka da nga ai. Bai nna, Chyum mungga daw lahkawng, San Pawlu Timohti hpang de shagun dat ai laika hta mung, Pawlu gaw masha shagu a matu grau nna, hkawhkam ni, up hkang du ni, asuya ningbaw ningla ni a matu akyu hpyi ya na matu hpyi nem nga ai. Ndai akyu hpyi ga gaw, myit malai lu na matu hte hpaji byeng ya lu na matu ra kadawn nga ai. Anhte a ningbaw ningla ni myit malai lu nna, hpaji chye chyang wa yang, anhte a mungkan hta, mungkan hte masa hta n tara ai lam, dip sha, roi sha ai lam ni hpe jahkring kau na matu karum ya na re. Ndai lam gaw grai ahkyak ai, hpa majaw nga yang, Pawlu tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw masha shagu hkye hkrang la hkrum nna, tengman ai chye chyang ai de du wa lu na ra nga ai. Ndai tengman ai lam gaw Karai Kasang langai sha rai nga ai hte, anhte yawng gaw shi a kashu kasha ni re ngu ai lam marai nga ai. Shi gaw anhte yawng hpe maren mara tsawra nna, anhte a wenyi rawt jat wa ai zawn, anhte yawng mung rawt jat galu kaba wa nna, hkam kaja lam lu la na hpe ra sharawng nga ga ai. Dai hpe chye na jang, tingkyang myit n nga mat nna, kaga masha ni a akyu ara hte mai kaja lam hpe myit yu hpang wa na re. Yawng hpe hkye la na gaw Karai Kasang myit ra ai lam marai rai nga ai. Dai hta anhte a mungkan hta jen sharun nna, matsan mayan masha law law hpe tawn da ya ai, kawsi hpang ra lam, n tara ai lam, myit marin ai lam, n hkru n kaja ai lam ni kaw na hkye hkrang la ai lam mung lawm nga ai. Bai na, dai ni na kabu gara shiga hta ja gumhpraw hte arung arai ni gaw htani htana n grin ai lam hpe Yesu shadum ya nga ai. Dai majaw, anhte a hkye hkrang la ai lam hpe n sum hkra, dai ni hpe gara hku akyu jashawn mai ai lam hpe hpaji jaw ya nga ai. Kaja dik htum ai gumhpraw arang bang ai gaw, matsan masha ni hpe gumhpraw arang bang ai, ngu ai ga si nga nga ai. Dai majaw, matsan masha ni a masa hpe gram lajang na matu, shanhte hpe gumhpraw arang bang na matu sharin la ra nga ai. Ra kadawn nga ai ni hpe karum na matu, n jai lang ai sha, tinang a matu sutgan mahkawng da ai gaw, myit marin ai hte tinang hkum hpe sha myit ai hte bung nga ai. Ja sutgan hte seng nna sharin la lu na masing lam. Dai ni na kabu gara shiga hta sutgan hpe shi a sara hta tawn da ra ai lam hpe sharin ya nga ai. Yesu a ga shadawn hta lawm ai kunhting wa gaw, gumhpraw hte arung arai ni hpe sha myit maju jung yang, manghkang ni byin wa chye ai hpe chye shangun nga ai. Shi a myit hpe hkuhkau lam de galai kau ai shaloi, grau nna hpaji byeng-ya hte galaw wa chye ai. Karai Kasang hte gumhpraw lahkawng yan hpe daw jau na n re ai hpe Yesu shadum ya nga ai. Sut su ai ngu ai gaw n kaja ai lam n re, rai tim, anhte a yaw shada lam madung n mai byin ai. De a malai, Karai Kasang hpe shawng tawn nna, anhte hta nga ai hpe kaga masha ni hpe karum na matu hte, shi a mungdan gaw gap ai lam hta jai lang na matu shaga la hkrum ga ai. Shu mi dama ni ngu ai gansup ai lam gaw, dai ni na kabu gara shiga hpe madi madun dan nga ai. N ding n man ai sutgan hpe atsawm sha jai lang ai hte, anhte lu da ai arai ni hpe hpaji rawng ai hku jai lang na matu ahkyak ai lam hpe Yesu sharin ya nga ai. Ndai gyim gaw masha ni gumhpraw hte gara hku lata la ai lam hpe madun nga ai. Karai Kasang jaw ai arung arai ni hpe anhte gara hku jai lang na matu dawdan ai lam hpe pat chyam nna galaw ya nga ai. Sutgan gaw anhte a myit maju jung ai lam, shing n rai yaw shada ai lam n byin ging ai hpe shadum ya nga ai. De a malai, anhte hta nga ai hpe hpaji rawng ai hte gam jaw gam ya let, Karai Kasang hpe daw jau na matu hte, kaga masha ni hpe karum na matu, jai lang na matu, shaga la hkrum ga ai. Bai nna, Wa Sara Byin a lata manga akyu hpyi ga, Wa Sara Byin Francis a lata manga akyu hpyi ga gaw, ningbaw ningla ni hte ahkaw ahkang lu ai ni lawm ai masha shagu a matu akyu hpyi na matu shaga nga ai. Ndai gaw grai tsawm htap ai matut mahkai lam n rai nga ai. Akyu hpyi ga gaw tinang hkum hpe myit maju n jung shi yang, kaga masha ni hpe ahkyak shatai nna, dinghku, sara, ningbaw ningla gawng kya ai ni hpe shawng tawn na matu shadum ya nga ai. Karai Kasang gaw masha shagu hpe hkye hkrang la mayu nga ai. Hkristu gaw anhte hpe htinglu htinglai ya nga ai. Ndai tengman ai lam hpe sharin ya lu na matu, anhte hpe san da nga ai. San seng ai myit masin hte akyu hpyi ga. Ndai akyu hpyi ai lam gaw, Karai Kasang anhte hpe madat mara ai lam madun ya ai hpe kamsham let, akyu hpyi ai hku nna, simsa lam hte hpaji byeng-ya hpe tam na matu n-gun jaw ai lam hpe madun dan nga ai. Ndai hpe yu dat yang, yu maya sha re ai ladat hpe jai lang nna, anhte a akyu hpyi ga gaw kaga masha ni a ra kadawn ai lam ni hpe mung, Karai Kasang hte rau anhte a hkrun lam hpe mung madi shadaw ya ai hpe chye na let, masha yawng a matu akyu hpyi na matu shaga la hkrum ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw sutgan hpareng ai lam, ahkyak dik ai lam ni hpe madung tawn da nga ai. Luka gaw matsan mayan ni hpe lanu lahku ai lam hpe ayan sha tsun nna, myit marin ai lam ni hpe koi gam na matu sadi jaw ai. Sut su ai lam gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai kaw nna myit bra mat shangun ai hpe shadum ya ai. Hpaji rawng ai, pran hpareng ai wa galaw ai lam gaw, arung arai ni hpe hpaji rawng ai hku jai lang ra ai hpe madun dan nga ai. Ndai kabu gara shiga gaw gam jaw gam ya ai lam, tara rap ra ai lam, Karai Kasang hpe shawng tawn na matu shaga la ai lam hpe Luka ahkyak shatai tsun da nga ai. Anhte hta nga ai hpe kaga masha ni hpe daw jau na matu hte Karai Kasang hpe hkungga jaw na matu jai lang let, sadi dung ai kunhting ni hku nna asak hkrung na matu anhte hpe shadut ya nga ai. Gumhpraw hte sutgan ni hpe makau grup yin na masha ni hpe karum na matu hpaji rawng ai hku jai lang yang she manu dan nga ai. Angawk ai masha ni sha Karai Kasang hta grau nna gumhpraw hte sutgan hpe ngang ngang jum tek da nna, matsan mayan ni hpe hkra machyi shangun nga ai. Bai nna, Karai Kasang hpe n hkungga ai ni chyu sha, shanhte a sutgan ni hpe jai lang nna, matsan mayan gawng kya ai ni hpe dip shamet sha nga ma ai. Dai gaw Karai Kasang n nga ai ngu ai angawk wa hte hte bung ai majaw rai nga ai. Dai hte maren, hpaji rawng ai wa gaw shi a sutgan hpe ra kadawn ai ni hpe karum na matu jai lang nna, sumsing mungdan hta shi a matu sutgan mahkawng da nga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe sutgan hte shaman ya ai shaloi, dai hpe rawng ai ni sha re ai hpe chye na na ahkyak nga ai. Karai Kasang gaw ra kadawn nga ai ni a prat hpe karum na matu, gram lajang ya na matu, sutgan jaw ya nga ai. Hpang jahtum, sut masa akyu lu na matu, matsan mayan ni hpe n mai hkalem ai. Ndai lam gaw, matsan mayan ni hte gawng kya ai ni hpe n tara ai hku galaw ai lam, dip sha, roi sha ai lam hta, Abela a sai zawn, Karai Kasang kaw mahtai tang na matu hpyi ai lam rai nga ai. Hkristu gaw matsan mayan ni hte shingdu tawn da hkrum ai ni hpe makawp maga ya ai wa rai nga ai. Shakawn Kungdawn ga hta ka da ai hte maren, shi gaw matsan mayan ni hpe sharawt nna, matsan ai ni hpe ga nhpu kaw na sharawt la wu ai, nga nna ka da nga ai. Mungkan masha ni gaw mungkan a shagrau kumhpa a matu, Hkristan ni mahtang sumsing lamu na shabrai a matu grau nna sak jaw mayu nga ma ai. Dai ni na la lai wa sai Karai Kasang a mungga hte maren, sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang na gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Sak hkrung nga ai tengman ai RVA lamang hpe shani shagu n hprai ai sha madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hte RVA nsen hpe n hprai ai sha madat la nga ai a marang e, machye machyang hpaji rawt jat kamsham wenyi lam hta manu dawdan n lu ai chyeju ni hkam la lu ai majaw grai chyeju kaba sai. Bai nna, Manmaw Sara Ginwang Likham Sagu Rem wa Wa Sara Raymond Sumlut Gam hte mama ni, tara hkaw sara hpung masha ni ya ten hpyen koi yen let e myit kaji ten rai timung, Karai Kasang kaw akyu hpyi shakut shaja let e du nga ai buga shara shagu hta nawku daw jau ai lam hta shanglawm shakut shaja ai hte, tinang a wenyi sak hkrung bawng ring lu hkra shakut gawm ga nga nna shana dat nga ai. Waima Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shuset Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte Shuset nawku hpung masha ni galaw gaw gap nga ai Yesu salum ningsang nawku htingnu hta laksan alu ni hpe jaw bang ya sai kanu kawa ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte yawng a ntsa Karai Kasang wa shaman ya u ga. Bai nna, Palana Jau Ginwang kata shanu nga ai hpung masha ni hpe i woi awn nga ai Wa Jau Kaba Yawhan Naw Tawng, Wa Jau Awng Li hte tara hkaw sara, sara num ni yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte Karai Kasang a magam lam hta gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Kutkai Jau Aseng Hupyek buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt shanu nga let i, kanbau bungli a majaw Miwa mung Winshu hta du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, anhte amyu sha ni lani hte lani lam amyu myu hku majan hpyen yen tsinyam, shingra hpyen tsinyam amyu myu hte yak hkak jam jau let i, yawn hkyen lam ni hkrai grai law jat wa ai majaw grai myit n pyaw ai. Myu sha ni tinang a makam masham hpe grai shakut shaja let, Madu Karai Kasang Wa kaw kamhpa akyu hpyi manoi manat let i, shalan shabran la ga. Hkristan hpung masha hpyi sha hpun da ai hku n di ga, teng sha tinang a myit masin kraw lawang kaw na kamsham myit kaba hte akyu hpyi shaja let i, shada tsawra sindun myit hte karum shingtau la hkat sa wa ga ngu n-gun jaw dat lu nngai. Myu sha ni yawng hkumhkrang she matsan jam jau tim myit masin hta shada myit hkrum myit ra karum shingtau pawn ba hkat na lam hta gaw n matsan ai ni rai nga ga ai. Tsinyam hkrum sha nga ai ni yawng hte hpe Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga lanu lahku ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang agyung mahkawn dai, Myu Tsaw Brang a Hkrun Lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadawng mare kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna sak hkrung hkawm sa na hkrun lam mahkra hta mung, Madu Karai Kasang lam woi ai chyeju shingnyit npu hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu mi ga, RVA shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Namdi Jaw Ginwang Loi Li Yang kaw nga nna, ya Simtsan de du nga ai, Jacinta Lakawng Kawbu kaw nna, moi nu wa hkritung na, shangai wa ai ten kaw na, ya dai ni na aten du hkra, ngwipyaw hkam kaja let sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw shanu nga nna, ya Palana Jaw Ginwang Shizet kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lasing Htut Ting kaw nna, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai, Kahkri Pawlu Lahpai Ban Awng hte, anhte Japu mare na ma ni yawng hpe, Karai Kasang bausin makawp maga ya nna, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten, shara mi kaw mungdan magam gun nga ai Philip Tu kaw nna, Myitkyina kaw nga ai tsawra dik ai manang jan Lulu, laksan madat hkam la lu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Philip Tu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myu Tsaw Brang a Hkrun Lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shang lawt na ngai nga shara na, brang a lai a hkawn hpe tup dik ai le, tsawra e, shagu, myit dik n lu marit ai tsaw e. Myu Tsaw Brang ai a kamaka, shang lawt na hpe si mada le ngai hkawng sa, ya hkau tim, jan jau tim, tsaw hpe brang dum ai gaw. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090 405 155 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.